Molo tading hami laho masuk tu tonga ni alamanmuna on, songon i ma pasahat hami mardongan mauliate. Mauliate, hulahula nami, raja i Raja Sinaga. Mardongan marade do hami tutu, asa ro ma hami mangumbani. Nah, mauliate ma amangboru, marade hami hulahula. Songon i ma pasahat hami mardongan marade. Mauliate ma. Dohot tulang nami, saluhutna pahompu nami, pandohan nami. Olo, ada di aku, tulang di raja nami, pahompu ni raja i. Mauliate ma. Jala saluhutna jadi tulang nami. Ati, dia harus terkena seluruh kami. Jadi, itu hami pahompu raja nami. Alai ulang singkop raja nami, asa jadi ulaon. Mauliate ma, singkop. Jadi, songon juhut na marsaudara. Jadi jolo do tulang na mamboru, dison pasahaton nami ma dengke na mokmok, dengke sahat, dengke na ganjang. Anggiat ma sahat saluhutna na taulahon sadari on dipasupasu Tuhanta, marhite-hite asi ni rohana. Asa molo tung songon on pe amangboru, pasahaton nami apala tingki on. Abang, abang, leang, leang, sombang, anturan, sombang, abang, do, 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 siap, palo. Songon molo tung songon on pe na boi tarpasahat nami di bagasan las ni roha na mangalean. Songon i ma hamu amangboru nami, las di bagasan las ni roha na manjalo. Songon i ma, mauliate. Mauliate, sajalang, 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 mauliate. Songon i ma di hamu raja ni hulahula nami, tulang nami, tulang rorobot nami. Songon i do nang di hamu raja situan na torop. Dison dipatorang hami ma songon boru ni hasuhuton bolon. Taringot partording ni sipanganon na laho pasahaton nami tu hamu. Marsomba hami raja nami di adopan ni raja i. Na sapatutna ro hami manaruhon sipanganon tu bahu adopanmuna. Alai na mamereng ma situasi hita na masa di pangarantoan on di kota on, prasmanan ma hita. Sada ma on meja di adopan ni Raja Manurung, sada ma on meja di adopan ni Raja Sinaga, sada ma meja Sitanggang dohot Sitio, sada ma on meja di adopan ni Raja Siagian dohot Raja Sitorus, dua ma on di samping kiri kanan meja prasmanan, sada ma di ginjang songon prasmanan nasional. Kembali kami datang ke hadirat-Mu, Bapa yang baik, menghaturkan rasa syukur kami atas berkat-berkat yang Tuhan titipkan kepada kami. Saat ini kami bergembira, bersukacita di tempat ini karena salah satu anggota keluarga kami membentuk keluarga yang baru. Mari Tuhan berkati dia, berkati keluarga yang baru ini dengan kesehatan dan jadikan mereka berkat bagi banyak orang. Sebentar lagi kami juga akan menikmati makanan dan minuman yang sudah terhidang. Mohon berkat kesehatan, rezeki yang murah dan panjang umur untuk petani, pedagang, peternak, nelayan, dan kami yang menikmati. Marlas ni roha ma. Horas. Alana harajaon ni anakhonta manjalo pasupasu. Dongan nami manumpangi hita na huaso songon hita na mangantusi. Jadi songon hata ni natuatua ma dongan tubu, tubu ni ompu, tubu ni ompu. Angkat ma songon natuatua, dialehon ni angka pahompu. Buat Axel dan Permain, kami dari Manurung. Hita Manurung, songon sude. Ya, berdiri, buat Axel dan Permain, ya. Selamat berbahagia dari umat Manurung. Jangan dilihat isinya, tapi ini lambang bahwa kami sangat bersukacita. Jangan lihat isinya, tapi lihat lambangnya. Karena kami bersukacita bahwa kami mengumpulkan dari Tuhan yang sangat bersedia. Tuhan kesehatan yang diberikan kepada dan sama-sama Bapak, Thank you. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Songon dua sipaingaon, songon dua sialusan. Di bapa uda, inang uda, dohot sude hamu tahe, na marsangkap i hami. Dison ro hami, antong sian Jakarta. Ya, ingkon tu jabu hami antong, na mangalehon tumpang manang pangurupion. Alai mangantusi ma hita di situasi saonari on, na mauliate, na mauliate, mungkin annon, molo selesai acara sian on, langsung pulang ma hami, langsung hami tu jabu. Jadi, na mangurangi rasa hormat, bapa uda, inang uda, molo tung pasulot hami tu jabu. Oke. Jadi, mauliate ma di las ni roha ni bapa uda, inang uda, songon i ma di las ni roha nami, di ulaonta sadari on. Sai anggiat ma tutu keluarga ni anggi niba, gabe keluarga sitio di jolonta, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan. Ya, jadi dohonon ma tutu songon na tua-tua, andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma tutu bereng pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ya, untuk keluarga adik kami. Yang pertama, selamat berbahagia. Ya, abang, kami semua di sini hadir dari Jakarta. Masih banyak saudara kita yang di Jakarta, tapi karena situasi inilah kami yang bisa hadir untuk mewakili, menghadiri acara pernikahan hari ini. Semua yang hadir di sini mendoakan semoga kamu menjadi keluarga yang takut akan Tuhan dan keluarga yang berbahagia. Asa tubuan langkat, tubuan singkoru ma hamu tutu di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tutu, boru, donganmu saur matua. Asa sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, pasahaton hami ma pangurupion manang tumpang nami tu hamu. Debata ma na mangaramoti hita, dohot na pasahathon pasu-pasuna. Boti ma, musik, baru, apa? Go!